Cara geuriyôh hablum minallah wa katsratus sadaqah, deungon cara geutanyoe memperbanyak sedekah. Sedekah yang terlebih afdal di ketika Aidil Adha, itulah sedekah melakukan ibadah kurban, sie kurban, bagi tanyoe nyang mampu. Meunyoe taceukat nyang mampu, uroe nyoe teungku hana ureuëng nyang hana mampu, mandum mampu, cuman tidak mau. Ha, ék saboh leumo sidroe tu, uroe nyoe kan ka mudah teungku, na kurban julo-julo ikheun. Sithon sigoe 3 juta, ma meunyoe 3 juta sithon, sidroe-droe ureuëng 3 juta, teungku, sithon sigoe 3 juta. 3 juta tabagi 12 buleuen, alian tabagi teuk sibuleuen, padum siuroe idong, teungku. Sang ék, teungku. Keu moto kredit, Honda kredit, PCX, Vario, 1,8 juta, 2,5 juta per bulan, ék keu tapike lam tanoh cak tadong. Keu kendaraan akhirat han ék, teungku. Itanyoe uroe nyoe lam donya peureulée beumudah udeb, teungku. Ho nyang tajak beumangat, teungku. Tabeudôh i rumoh tajak u masjid beuna Honda sang mangat, mita Honda. Tajak beurangkaho beuna moto, nak mangat bak tajak, nak bagaih trok seulamat teuh, maka beudôh bloe moto. Meunan keuh singoh uroe akhirat para hadirin ureuëng syiek lôn. Sehingga Rasulullah neupeugah, "Azzimu dhahayakum fa innaha 'ala sirati matayakum." Besarkan olehmu akan binatang kurbanmu, fa innaha 'ala sirati matayakum, maka sesungguhnya binatang yang gata sie sebagai kurban masa lam dunia akan menjadi kenderaan bak watée talalu titi siratal mustaqim.